Dayon magtinarong ka sa imong kinabuhi. Ginarong na kasing kinabuhi, pag kinabuhi kang Diyos nun, lutuson ka. Yeah. Lutuson ka. Oh. Sa una, pag sigarilyo ang imong bitbiton, way mo kansaw nimo, way mo lutos, way mo yaga-yaga, way mo gara-gara nimo. Oh, pag kulapo imong bitbiton, wag yun. Kung mag-adik-adik ka, wag yun, di ba no? Oy. Mananghid ka sa imong mama, manisko, tagaan pa kang kwarta, ubalon nimo. Pang-entrance. Pasugtan pa ka. Pasugtan ka. Dalaw nimo imong uyab sa inyong balay, patulukon pa. Patulukon pa di sakto, timanon pa sa imong mama. Pinan pagsakto. O di ba? Oh. Pero pag naana kay Ginoo gani naana kay Ginoo. Biblia imong bitbiton. Ingnan ka, nabuang maning bataan ako. Yeah. Mananghid ka nga matog simbahan. Kasabaan ka. Bro. Pero sa una mananghid ka diskuhan, pabalunan pa ka. Amen. Man. O di ba no? Pabalunan pa ka. Pabalunan pa ka. Nanghid ka diskuhan, pabalunan pa ka. Pero tanawa, dihang naana kay Ginoo. Naana kay Ginoo. Kansawan ka. Yeah. Lutuson ka, gayagaan ka. Bugal-bugalan na ka. Purma na kay sinutan. Purma na kay sinutan. Brother Pertiyo na ka. Brother Pertiyo na, wapo na kay sinutan. Sa una, gisión kayo. Sa una, karon, wapo na. Wapo na. Gayagaan ka silingan. Pastor! Pero pasalamat ka, oy. Man. At least, ang ilang pagtanaw ni mo, pastor na. Man. Kasi ilang pagtanaw ni mo, mura kagadik-adik. Mura kagawatan. Dayon, magtinarong ka sa imong kinabuhi. Ginarong na kasing kinabuhi, pag kinabuhi kang Diyos nun, lutuson ka. Yeah. Lutuson ka. Sa una, pag sigarilyo ang imong bitbiton, way mo kansaw nimo, way mo lutos, way mo yaga-yaga, way mo gara-gara nimo. Pag kulapo imong bitbiton, wag yun. Kung mag-adik-adik ka, wag yun, di ba no? Oy. Mananghid ka sa imong mama, manisko, tagaan pa kang kwarta, ubalon nimo. Pang-entrance. Pasugtan pa ka. Pasugtan ka. Dalaw nimo imong uyab sa inyong balay, patulukon pa. Patulukon pa di sakto, timanon pa sa imong mama. Pinan pagsakto. O di ba? Pero pag naana kay